Banjir bos, banjir, banjir. Alah, mau kerja nggak ada kerja nih bos. Lah, piye iki? Apa solusine bos? Lah, lah bos. Nah, piye iki bos? Seru bos. Kaline parete. Ada kata paret bos. Enggak ketok paret bos. Seru lu bos. Tuh, aku nang tanggul. Iya, enggak tanggul tak miliki. Ini bos gimana bos? Banjir badang bos, ini pohon kelapanya nih. Ini lahan halaman rumah nih bos. Apa rumah betul, no. Tuh, apa rumah betul nih. Di malam sampai pagi ini hujan terus tanpa henti. Oh. Cuaca terang, nah, cuacanya bos nah, mendung. Cuacanya mendung, gelap. Alah, ikanku dari kolam lepas semua nih. Nggak kolam dulu. Kolamnya banjir nggak nih? Ada matoa tapi nggak ada buahnya. Alhamdulillah. Alhamdulillah rupanya bos. Nggak hujan nggak apa bos. Nggak kebanjiran juga bos. Bersyukur. Saya trek bos belakang rumahnya. Dapur. Ini kalau pakai ini ya, potong sampah ini. Soalnya ini yang itu, kalau itu nggak mau dia kering. Kalau ini mau kering nih. Ya bos, sampai sini saya dulu. Ya, ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi tunggu sebentar nih bos, ada sedikit lagi nih, tidak bisa kameramen. Nah, tapi nggak kayak dalam sekali sih, cuma semata kaki apanya banjirnya tuh, nggak kayak di daerah-daerah lain. Ini nggak ada air ya bos, bisa aja ya. Thank you.